Tabii ki. İnsan vücudunda 600'den fazla kas vardır. Bunlar sebebini açıklayın. Ne olacak takdir ilahi? Sperm ya. Soru 3. Yağların önemini yazınız. Yağlar. Tereyağı olmazsa yumurta olur. Zeytinyağı kritik. Olmazsa da olmaz olmaz. Bence tamam mı? Madde 5. Eğer sınav süresinde müdür aniden sınıfa giriyorsa bir terslik var demektir. Hoş geldiniz hocam. Biz de tam çocuklarla fen bilgisi sınavı yapıyoruz. Hoş bulduk hocam, hoş bulduk. Ben de zaten güvenlik kamerasından bakıyordum. Onun için geldim zaten sınıfa. Güvenlik kamerası mı? Evet çocuklar, güvenlik kamerası. Hocam yüzleri burada diye söylemiyorum ama bizim çocuklar pırlanta gibidir. Hayatta kopya ile işler olmaz. Hem zaten ben kül yutmam, beni kandıramazlar. Canım tabii. Maşallah oğlum maşallah, fır çekmişsin karnına. Belli ki çocuğun yazmaktan kolu kopmuş. Ver bakayım şu içindeki telefondan. Çocuğun 3 kolu mu varmış? Vay Hamza, elini kolunu sallaya sallaya kopya çekiyorsun. Kopya acizliktir, kopya pişmanlıktır. Ayıp. Kızım maşallah, sen de yazdıkça yazıyorsun. Hocam bu yeter sınıfın en çalışkanlarındandır. Ayrıca inanılmaz da yorumları vardır. Kalem ile çok güveniyor. Hocam akıyor. Kızım ver bakayım sen şu kalemini. Bahçe ortamı gibi. Yazdıkça yazmışsın. Uzadıkça uzuyor. Emek bu emek. Yeter. Kopya ve sen. Gözlerime inanamıyorum. Çok ayıp. Yarın saatin kaç? Saat mi hocam? Evet, saat kaç? Saat mi hocam? Ödül bulduk, saat kaç? Senin konularında saat farkı mı var? Hocam. En çalışkanlarındandır. Saate gidiyor. Maşallah. Belli hocanım belli. Bakın hocanım, birisi birisinin içine kitabı yazılmış, öbürü gerçek saat. Burcu, senin de saatine uymuyor arkadaşım. Ayıp. Mehmet sen. Çocuk da hiç zahmet vermiyor. Maşallah maşallah. İbrahim'e bak, sonbahardaki ağaç gibi yaprak döküyor. Ayıp. Konuşma bitmişti. Herkes. Hocam zaten sınavda bitmiş. Evet, 2 kişi dışında herkes 0 aldı. Sinem. 99 almışsın. 99 mu? Ama hocam ben bahçeli yaşayamam. Ben 100 bekliyordum. Bitiriyorum eğitim hayatımı. Elveda okul. Elveda eğitim. Hüseyin, hangi Hüseyin? Benim hocam. Hüseyin, aferin sana. Sen bu sınava emeğini hakkına geçirdin. Kimseden kopya çekmedin. Alkışlayın bakayım arkadaşınızı. Senin notun kaç diyorum? 0. 0 mı? 0. Ya hocam ya, bu kadar konuşmayın. 0 vermek için mi yaptınız? Dürüstlük de bir yere kadar değil mi? Biraz da çalışmak lazım. Çıkın dışarı. Silahlarınızı söyleyeyim de görün. Masa. Hayatınız boyunca kolaylıktan uzak durun. Kendi emeğiniz aldığınız 0 bile kopya çekip
Diğer arkadaşlar da gelsin. Evet, Yani diğer oyuncu da gelsin. Gelin gelin. Diğer oyuncu da gelsin. Şuradan.